Tam sim no ces peb tab tom pais rau pem qab tsuas thoo na, qab tsuas thoo nyob rau Xais Xoom Npus. Txoj kev zoo li no na, txoj kev lawv pua yees tag nrho li lawm thiab. Ntawm tej ntug kev ces paj iab tawg daj vog xwb. Lub caij no ces paj iab tab tom nrab nrab ntag na. Peb yuav coj nej mus saib qab tsuas thoo na, seb tau 20 xyoo no zoo li cas lawm na. Kuv ncaim lub qab tsuas thoo no tau 20 xyoo kiag lawm. Tau 20 xyoo no laus npaum li cas lawm, thiab lub qab tsuas thoo puas tau laus li yus. Paj mas nra paug puag tim roob tid, tim pob tsuas. Puag thaum kuv tsis tau mus yuav txiv, kuv mus ntawm cov roob ntse ntse no rau sab nraud, puag nraud ces lawv hu tias Vaj Zeb no na. Lub zos, lub daim teb Vaj Zeb. Ho txoj sab tim no liab ploog tim no ces yog txoj kev mus saum Phu Npiab na. Txoj kev mus puag saum Phu Npiab zeg no tam sim no tab pom txog lub ncov Phu Npiab kiag lawm na. Tam sim no huab huv huv heev li lawm, pom lub ncov Phu Npiab kiag lawm. Txhob zaum peb tuaj ces yeej tsis pom lub ncov Phu Npiab no li na. Lub Phu Npiab no ces yog ib lub siab tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Nplog. Leej twg mus txog saum lub roob Phu Npiab no ces tuag no na, muaj coob leej coob tus tuag no rau saum lub roob Phu Npiab no lawm. No tshaj plaws li na. Ho nyob rau sab no lawv tab tom ua qhov chaw nres tsheb rau cov tib neeg yuav mus thoob thiaj rau nyob rau tim qab tsuas thoo na. Tej no ces txawv tag li lawm. Thaum ub peb tuaj mus ces muaj ib tug choj viv vias nyob rau puag pem kaum pem no, ces peb tuaj mus tim qab tsuas thoo ces peb mus tim tus choj viv vias tid xwb na. Tab sis tam sim no ces lawv tab tom kho qhov chaw no dav dav rau tib neeg tuaj mus ua si thiab. Lub qab tsuas thoo tim no ces lawv ua tau tus choj zoo li no lawm ces lawv yuav ua chaw ua si rau tib neeg mus ua si, lawv yuav ua chaw sau nyiaj, lawv pab mus lub qab tsuas thoo no na. Ib me pliag no ces yog tias peb nkag mus txog hauv no ces mam li thaij lub qab tsuas thoo no tias muaj yam twg yam twg yam twg rau nej saib na, vim tias tsis paub tias xyov lawv taws fais rau hauv los tsis tau na. Yog tias lawv tsis taws fais no ces yuav tsaus tsaus ntuj yuav tsis pom, tab sis yog tias lawv taws fais lawm no ces yuav pom zoo heev li na. Tus dej nyob rau hauv no yog tus dej Naj Cuab. Tus dej Naj Cuab zeg no ces me me aiv zoo nkaus li tus dej ntws los rau tib neeg ua liaj lawm xwb na. Tus dej me me aiv no tab sis mas lawv tseem yuav kho kom zoo rau tib neeg caij nkoj ua luam dej tej ntawd na, lawv tseem muab tauv kom nws tsis txhob ntws li no, lawv tseem ua zoo. Ho lub qab tsuas thoo nyob rau sab tim no na. Tsheb tseem tab tom ua hauj lwm, xyov tej no yog npuv qhua ua los xyov yog nom tswv ua li na, rau qhov yog tias tib neeg ua xwb no ces ntshe lawv yuav ua tsis laib. Thaum ub ces kuv peb dab laug lawv ua ib daig liaj nyob rau kiag ntawm lub ncauj qab tsuas thoo no ces peb niaj hnub tuaj ua liaj tim no, tuaj niaj hnub tuaj nrog lawv dab laug lawv cog liaj es ua zog kom tau mov noj. Ces peb yeej nyob rawv ntawm qab tsuas thoo no xwb lawm, tab sis mas yog no ces tau 20 lub xyoo kiag lawm. Tsheb co co heev li na. Tam sim no ces peb nqis kiag tsheb lawm na, nqis kiag tsheb lawm. Saum no ces yog lawv lub zos Tiaj Npleg na, pem ob peb lub tsev pem ces yog lub zos Tiaj Npleg. Lub zos Tiaj Npleg ces zaum no lawv tsiv tag li lawm ces thab ham nyob lawm xwb na, thab ham nyob zov thaiv, zov lub zej lub zos no lawm xwb tsis pub neeg nyob lawm yom. Tab sis mas nyob rau puag saum no ces yog lub peb cov teb thaum ub peb tuaj mus ua yeeb nyob rau puag saum no na. Ho nyob rau sab no no ces yog ntawm qab tsuas thoo kiag lawm na. Muaj paj daj rhuv li no. No ces lawv twb tab tom pais kiag tod na, lawv pais kiag lawm kuv tseem nyob no na. Tam sim no ces qhov no nws yog lub qab tsua thoo, tab sis mas lub qab tsua thoo no nws ntiav ntiav rau ntawd xwb na. Nws ntiav rau ntawd xwb, nws ua zoo nkaus tus theem ntaiv nce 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 no mus saud ces nws tws tod lawm xwb os. Nws tws tod lawm xwb, qhov no yog lub qab tsua thoo me me xwb. Puag thaum ub peb tseem me nyuam yaus, peb tseem me nyuam yaus peb tseem nyob rau lub teb chaws no ces muaj ntab nyob coob rau hauv lub qab tsua thoo no tab sis mas yog no ces lawv tuaj ua tsheb nrov nrov li no ces tsis muaj dab lawm na. Txhua txhua zaus thaum ub ces muaj ntab ces leej twg tuaj nkag lub qab tsua thoo no ces ntab yeej muab plev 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 ces sab kawg nkaus li na. Lub qhov tsua no ces nws tws li no lawm xwb. Nws tws li no lawm xwb, nws tsis muaj qhov chaw mus ntxiv lawm. Tab sis mas kuv mam li coj nej mus kom txog rau lub tob tob uas lub qab tsua thoo tiag tiag. Lub qab tsua thoo ntawd lawv nkag hnov lawv tias nkag peb hnub peb hmo tsis kawg no na, lub qab tsua thoo no na. Lub no yog lub es nkag peb hnub peb hmo tsis tau kawg, ces cia li rov qab los lawm xwb. Lub no mas tob heev li na. Qhov no ces tuaj txog kiag saum lub qab tsua thoo ua theem ntaiv no na. Lub qab tsua ua theem ntaiv no ces nws ntiav ntiav zoo li no xwb. Lawv tuaj nyob ua si xwb. Nyob rau teb chaws no ces nws no no, ces yog tias koj nyob rau qhov tshav ntuj kub no ces tsis tshua no tab sis nyob kiag rau hauv qhov uas ntxoov ntxoo li no hauv qab tsua li no ces no no heev li na. Txias txias heev li, txias tshaj plaws li na, zoo li no na. Av dub dub heev li na. Av dub dub heev li. Tej no ces thaum peb me nyuam yaus ces peb tuaj heev, peb tuaj ua si heev. Ces thaij li no rau peb saib xwb na, kuv yuav coj nej mus saib nyob rau lub qab tsua thoo tiag tiag na.